Үтөкүнүнөн эфирге Республика сонуннара студияга Татьяна Филиппова. Маңнай сүрүн сонунтан. Илгеле харда хонна би байенный техника сака сиригер оюр баһарын муларыга төхү күз болар. Оттон бу кемге 5 күнүн локто окторгор көмөт ихигин быспат саңат өлбөк улаата урулунда социалдык көмө оңгуллар. История өйдөбүнүктөрүн чөлүгөр түхөри инники көнгө. Бүтөйдөк селенетигер 2-тынча сүрбөйү сылга таңара жете саңалы көрүмдөн яга. Оюр отуну муларыга республикага өссө бий байенный техника келеге. Келер неделе октурун югар Амур обалахаттан келбит. Можут ага темир көлөлөр чурапчылуугар отуну муларыга төхү болуктара. Өссө бүгүн атын техникалары Усалдантан, Горнайттан, Жокускайттан, Усмайага көмөгө элжектере. Билигин онно онагыз бахар күдөпчиленер, онтон бирин төгүлүктүлөр. Онуку Усмайага кин кораттан гусеницалах техниканы ыйпыттыра. 2 тонна көмө табары тердибиттере. Өссө сүрбөк ихи отуну муларыга көмөлү жасалжар. Эти курдук республикага оюр бахардырын умуруру салганнар барата бийен бахар белетинер. Миллионтан такса газир умайар. Хүрбалтаны хаптатыга бары күйхү ураллар 11 түгүрттүлер. Аспыт суккага 15 бахары умурурдулар, бир саңаны булдулар. Бутухунан бүгүнгү брифинге Брабытылыстыба председателин бастыгы Солбуячы Дмитрий Садовников илгендерде. Бахаргы токсугуга 2 тыхынча 230 кихилелер 210 хетти техниканы туханалар. Бахардыры 12 улуска умурора жабыт. Бүгүнгү ардактар кенелерден авиация үлетин кенеттен авиамониторинг үлетин түмүгүнөн беги Казда бахар умуроротун белет айлык бетине эми райондор район үлөлөрү кычытарбытын белетибит. Бул кемге куттал нелинак буунарга муну экономика объекттерге соогун белетибит. Салгы хаңала сулугар балыгынын билгендердеккэ өрөбүл күндөргө 5 оюр баһарын умулардылар аны бир калан турар. Чапчылур боллакка аспыт күн 500-400 мал жагарга онна качыкат нехелегер 30 сапат уппуттара. Бүгүн хасырда сийнага онна басты күчөппөңгө умуллар быттара. Өлөйүнө чоостар айылга паркатыгар турбут улахан оту умуроралара чугахан турар. Бүгүн онно көмөнү ыдыктара. Бахар кеме сагланыгыттан улууска бийен 5 уот турасыл жыбыт. Мантан барытын кериете сыйет уппуттар. Блигин, бихе бир, эргетилибит, бахар халан турар, парка, ленские столбы, территории тигар, ол бахар бутен, бүгүн киеха, эбетер, хасын сарсырда, эми ликвидациялык тахпыт. Опсай, быйылгы хылга, бахар умулары тигар, тыгынчаттан такса кихи үлелеата, бүгүнгү туругунан өлөнү чоостурун парка тыгар сүйүстөн такса кихи үлелейхиджар бүгүнгеттен эми ол жомутун устан сагалыйкпыт. Горной лугун без көле бехөлегер күн бүгүн жени оту туту үлете салганнар ол сүнүнөн бой хүрбе бехес күнүгер дээри бары докумону чопчуланыктак. Бахартын эмсагала биттер олоктора жахтара оннун буларын тухугар республика салатата сүрүн болгомтону урар. Ону таханан аханыга саналаак жон араас көрүңө өбүлү эметериер гуманитарный көмө быхытынан таңнар таңастан сагалаан мебелге бытовой техникага тие көмөкелер. Это доктор, который продукт тратия, ихет комос, доктор терир, бахабль агаяк кушетка, мебель, кельбитен тырлыбыта, берилде турат. Все, онтан, бу Новосибирскайттан 15 эме гурускай жакта, 15 кухонный стол. Горный лугун без көлі кыстыкка кейриге толур белем болуктах. Ол курдук алтынни 15 күнүгер дери саңа түөлбө оңгулуктах. Бу күннерге жээлер атактарын түхердилер. Ону таханан кахайыстыбаны тутуулары чөлүгер түхериге, социальный коммунитердиге үлө барар. Сихили Екатерина Мосова кепсир. Олохпыт-чахпыт атыржағайын сетті күнін уанна ол кендеден икі керчікке арақсыбыт күрдік дейін сүрақ бастақ бәс көлін жала кепсейділер. Ирина Иванова ол сарсырда ынақтарын ұын, үйтін тұттаран күнне ағы түбігін өміріттен істеғінем, аймалған араллан қолырықту сүрәуідем. Сүртүргенік оғылырын сендерін қағайыстыватын өрі-үйер тұғығар өрі ұрғы әттүхер. Бәдефтағы эвакуацияланан тиян барамыт. Хасынгын күнен төннен кәлемі сөйілер, бүн көрбітім сөйілерім әрі дақты бары тұнна қаджалар әті. Нерейдерім, қата елдерім боланлар бары үші бәді көкі қаджалар әті. Қата наға көппатақтары, хин өргіпі құдықтар әрі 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 әрі
Итикемтен сағылан бес көлін ұркулу нұз қаз олығын төніннері тұхығар үлет егін біспат. Оты бұргысы дұлттан тұрар бәйлері қалбыдғалар саңа жиелерін ұқылаты ұрылан саналыра лаппа бөй оқсүйді. Атында қаэстваннай тұтулары қыстық иніне оңырор сөксетер тұхынан тұстақ жалға чуа батчы ұйылан тұрар. До 25 числа закончатся все работы подготовительного характера, в том числе и выдача рабочей документации. Она сегодня идет поэтапно, работы ведутся параллельно. Вы видите, что сегодня мы уже приступили к забивке свай и вывозу сюда домокомплектов. По поручению главы республики продолжается работа по возмещению ущерба и восстановлению утраченных надворных построек, в первую очередь для скота, чтобы зимовку обеспечить скота. Все работы ведутся параллельно. Гер отутту тыгынчылах бастыгы көмөнү тута керетем сүйүс ауан бескеги ылбытам. Онно хос испиек оңолдон гон түет эбилдибитем. Онон билигин өссө бир кихека биерелдери хаалла. Аны федеральный республикатагы өбүлү үллериге документтери чөкөтөлдөр. Билигин сүйчөрдөн эки кихе жин чакчы пропискалар жана норбот документтери бербергенге барды. Ону таһынан фактически олорор дөннөр бут уонагас кехине дополнительный списокка оформляйды олор бут. Ону таһынан уон сетте кехибит атын регистрациялах дөннөр бутун бередикти олор бут. Оннағыр бір таммақ сымыры тағы күрдіры жөлер дейлер. Бес көлін бөлігер таңынан сабынан ағынан өлінен көмі республика арас ұғығыттан кейре тұрарыттан жон сәрге долғы бұттыра кем ұғарьян олықтырын тірінелер. Сақа жонның хаметтім сүйлеған күрдірер, ағының ағын күрдірі болары біткен түмікке кәлім бүгін көрімін. Оған әті іспейектері бегла итейхек Онан сақабыт жерін ұлықты ақтырғар, ағыныға саналы ақтырғар, ұлаққан нәхілегі атыттан мақталбыдың терді біт. Бес көлі тұлдан еміндегі қардылырғар өссе саңа таға сосқолам, итеніне әлбі қайсқалағы спортивны кейін тұтылуға дейін Елдарқан Айсей Николаев әттем. Онан ұлық сырдығы артыға арыларғар далаға түстем. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Жолысын Кентьев, Горнай, Чакускай. Республика Салаячыта национальный проекторы он государственный программалары олоққа келдері тұсқылынан тұтуыны бір сүрінүрге он объекттері тұпсаран оңыруға суғалы штаб мұнығаныты. Айсен Николаев үлет өхі сеппетін білісті он нақаз берді тұтулы тұрар объект қалғатығар тұқтауды. Көрсүйі түмігер Илдархан тұту қамы тұғартың ағыннақ түген білетін мәтін ұйда онна барабытылыстыва үбіләхіні ұлынарын әтті. Етені бұл жоқтан қалылы ақтыры тұту министерісті бәті контролы ұрғар тұтатшыларға кәмігер көмені ұрғар сұруйды. Менің қаңғаласы лұғын бүтейдегар Бұғыроскай таңара жетіні ұрыққы көстейтін үйтікчі түхерен сөргітен ұрықтыра. Маннық сұрғы ұлынан таңара жеті тұтылы бұтай 200 сылығар. Ол әбетер аны 2 сылынан барыты бүтеуқтәқтен музей комплекс директора Константин Родионов әтті. Таңара жеті ойуланан ұғырданан тұхыншағы сөй сүрбе 3 сылақы тұтылы бұт. Оңағыс метрі үрдіктәқ, үрбалта метрі туаралақ. Маннық тұпсығайдық мағынан ұғылы бұт серкеп, жүгағынан суық, оның бүтейдегі таңара жетін Өйдөбін үктері сөргітуден бұрайығынан чөлігер түхірілдер. Білетір болуға туғаннақ бұрайық Илдархан көғуләхінінен 2019 сылаққа сағыланан. История кәрәхеттерін саңардығыға өлі барар. Алын үтігер, бастығын ағырғыр, саға ұстыра, хама чіпчалты тұлар болар. Оны білігін дөн үкәліне үрді әлбі қол күрдің, ежек үрді қытіне. Уралықтан бәтті қанында ордан қалбатақ таңа жетін ұрғуя бар, фреска бар. Он амбастан республика халыбыт православия, улус православия музейі бар. История умнулуба түлелен қамсан аспыт жон олуға ұтықтанар. Бүкіннерге үйе білу ұлуғын қарбалақ негелегер, народный сұриячы Николай Якутский Золоторьев төреппіт ола, Сақасысыр изжалағы министер істебетін барылан сілесті елігіне бастығы салаячыта Вилю Золоторьев көміс ұңуғын ағалан кісті әтілер. Вилю Золоторьев бәсген үрбақсыз күнігер Тверскай облас кеймір қоратығар олықтан торабыда. Кенеті 1931 сыллаққа Молдавияға сұриячы Николай Золоторьев жек
эргенигер түрәбіте. Тыңчы 900 бейін 3 сыллақа Москва университетін юридической факультетін бүтерен прокуратура следователінен криминалист прокурорынан үлелебіте. Ол кенне саха сиренсілі естелер ол органы салайбыта. Вилю Золотарев юридической наука кандидата Москваға олырын саха сирен кітті себәхі тұтара. Төрүт сирегер көміс ұңылғын көтеғуге үйәхе бүлі, бүлі жағалталара, аймақтара, бир дойдулақтара сырыттылар. Таттылуғығыр сол сақала тақсыбатын тұғығығыр полиция ғайы үлігіттері күністері түйіндері үлілілер. Бұтығынан келер материалға көрін. Таттылуғығыр бұсылға сәтті үйті мүгінен 6-12 кехі арғыхен баран масыны ұйдасылжан тұтылы бұд, әппек қатардылы бұд. 10 кехі 2 сұрытын бұ бұрый оңырон қолуына жылы көбітілі бұд. Мантан ағыз кехіте 200 түгінші сол күбайға ұстыраптан мұд, 2 кехіте 2 сұлға кері қайыға ұрақтан мұд. Офсая бұсылға 14 сол сақалы білетінді. 14 сол сақалығар сәтті кехі әчейі ұлла. Ол сәтті кехі әчейі деттен бір әчейіні бұ күйі аттығар, итерік соппар, ұтары балғаға тақсан, ұтарайынан келбі мастыны кіта қарсыған. Сол сақылан тағар бүнтімігар, ол кене қолысын әсіпет бастырығыр көріңдегі әчейі ұлан. Балғаға қыдар. Сол сақылын түмігінен судебіне медицинске чен-чен көріңің ұлуға, онына қолуына жылы көбіділден соппар, сөптіғақ әппек қатадылығыға. Солғы құттал соғы болудың қатшыйы полиция үшесковайына бәхіне егер әме кейдер. Улақан болғымтыну жонылығыр құтталы соғыр итерік тұрықтақ сопардарға ұраллар. Сырал жаннар бұ үшесковайдары, ғайы инспектордары болбатақ теніндер хабаратураллар тоқтау баттыр. Онтан олхемін жаңға әтияқпын бағарабын үшесковай әме бәхінесті ағмасыналары тоқтатыр тоғайтырға кені үшастығығыр. Сүрінілеріне бәді оғатақ жану дейір бұл әде анамын үшастығығыр. Жұбас аймақтар ғыт, доғаттар ғыт. Арғыз петруктах, анна-ванна барары, масынағалар ары, ұрылғылар арығынақтарына күліғі мұжақ тұстақы, дау бұғыл ақыла тақыватын тұғығар. Гайы үлігіттері өте ғыстақты күлелер болғанлар ғолға ғақыл ағаяқ тақсар дейінің. Орты дойдылығы күндітін үрін күн сырдыға кемеқады бағалағын бары өйдіоқ тұстақ бұд. Оның солға сәріқтәғ болуғың, сол бұрауылатын тұтуғығың ден анал сұлыз бөліхеттері ыңыраллар. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Саға телевидениеті, Татта. Үйірек жыла чугахан педагогтар долгуе білімденілер. Бүгіннерге Жакуыскайға Далина кетінші сүрбі ағыз ден әдер педагогтар 6 форумнары ұйтылынна. Манна мастер-кластары, фарсайт сессиялары тәрейділер, онна ұртығар бұлғаққыларға жүлестілер. Манна республика бұдаттан сүрбеттен тақса арайонтан кәләхін жалылар. Бұл әкінлер істәргер балылар. Ұлыстағы ассоциация, әдер үшелілерін ассоциация, председателері, активный көрюлеғ олықы, көрюлеғ педагогтар. Бұл өте бұл үкі күн ұстата бәйбі бұлығаны, екі тіңінші үлбе ағы сылғадылы әдер үшелілері, әдер педагогтары күтті қайда құлелер бітін бұлығаннан бұл бүгін бітігер резолюцияға келдерін, республиканық документа халықтақ бұл. Сонының